Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Ne tvle ne, shà tvle shàí èteqshìnøng wa shø̀n yà ngà kà namaqí vtáshà íe. Iwe ngàí namaq svng v̀là nìni, vsvng mvgv́m svng mènàgv́mnøngni, kagǿí nà mvwa vbv̀ngpā nàpaq vt nìnø ang svng wápā gø shènáshì. Kagǿí nà svng èko nø nà bèlaq vdùngdùng washì mvyǿ nìnø nà bèlaq mvdv̀mdùng gø laq washì. Kagǿí nà svng mvdø̀ng mvdaq ming tiqdv̀m dí dèzv́r nìnø wegǿ nvng ming vní dv̀m gø èdíāò. Nà svng røtra vsvng kaq èzíò. Nà yv́ng kèní rumshì mvyǿ gǿ kèní chuq mèyuqshìni. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng røttø kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzøng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svngrì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng røttø kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzøng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svngrì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kàngpè Yesu angwà. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni vrá dvkvt cv̀mrérì nvng ceng we dvtit tvle mòngkà taq nø ang dèò lvpat vhv́ng vlún mòngzø̀l mvyǿ nìnø pèmè maqò kà svng tashàí wa we kà go taqkèní tiqdóngcè dvtit tvle mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq angpè angmè wa we shvngbe nø vdèò angcǿ angcèrì té long dvgvp dvshá dvré vl dvzv́l mvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wervtnø vsvk cv̀m we rvtø̀ kèní mònggv̀n paqzí cv̄nshìlv́m nònggùn zi weí tvrà shvl nø dvtú we íe. Angmaqí v́m lún nò nìgø mvrà angcèrì zònglùng lúnlv́m dvpvt zúmdv̀nge wa nø gùmsùngrì svng mvkùngò we íe. Paqzí sháò ke wa v́l byo nø dvshàlv́m màvl. Angpè angmè maq nø angcǿ angcèrìí vdèò lvpat mvngá dvpvt bv̀nlì tiq pv̀npv̀n lún nò ke wa nøtshø̀m dvbù we íe. Wedø ínìgø cv̀mrérì té mvlòng nø angpè angmè maqò kà mvtá paqzí dang taq dvzaqshì we màvl nø byolv́m dang taq wa cv̀ne. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí svng mvcv̄nshì nø vhú vhwaq rvtø̀ dvbéò nø v̄le. Pèmè maqí shvla we dang svng cv̀nlv́m tvrà shøl we ínìgø cv̀mrérìí nø mvcv̀nò. Angmaq vsvk té lú ngì dvgvp paqzí mvsha nø angmaqò lvpat taq dvshá dvré vhǿmò nø vl we íe. Akvt angmaq gø pèmè wa we shvrà yv́ng kèní tvrà shvl rà bǿì. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí mvcv̄nshì shaq ang chø̀mpè lushì ang chø̀mmè lushì dø̀ngku zvdøngshì nø angmaqí gàlò shøqò we cv̀mrérì ínìgø angmaq nvng tiqdø paqzí mvcv̄nshì kà mvtá wáshì daqe. Nøngmaqí cv̀mrérì kaq svng dvshà we màvhǿmlv́m dvpvt shvla we dang taq cv̀nlv́m shvngøt dvtú ìe. Wedø ínìgø kà mvtá wáshìe. Nøngmaq ínìgø vleá mì rvtø̀ taq pèmè maqí shvngøt kà mvtá bǿshà rvtnø akvt nøngmaqò rvtø̀ taq ínìgø yadø vhǿmshì we íe. Yadø í pv̀nrì nø darì dvgvp kèní vl nø tuq ra we rvtø̀ vrv̀m yadø írì nø vl longe. Mònggv̀n rvgaq yachv̀ng taqkèní kadvgvp màmvngvm nø v̀llv́m wà íe. Mònggv̀n taq yadø í pv̀n kadvgvp màmvng we ínìgø tiqmaq nø nøt tǿng weí gvzá dvzaqshì we vsvngrì gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat taq byo dø v́l mvyǿ we í nìnø pèmè maqò kà svng táì nø v̀llv́m wàì. Kà táì nø dvzaqshàì we í nìnø nøngmaqò angcǿ angcèrì gø pèmè maqò kà tá nø nøngmaqí shvla we dang túì we svng cv̀mrérì gø nøt lø̀mlø̀mcè cv̄nshìlv́m í daqe wvng dvtit tvle we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Alvng rvtø̀ taq nø cìcè nv̀ngzv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø sháràrì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø sháràrì nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlàcè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpvn zv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlú nò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhú mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cv́m vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng taqmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìu taq tashì bøsha we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Gvray bø̀ng svng nò shàì we rvcv́ng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shóng nø zø̀nì nøngnv́m cèrì dø. Nà ngà wà nø ròe we nø nøngmaqí jvgùrì. Tiqnø tiqmv̀ng shvrá shàì gvray shvrìngì. Sole bole rvmnvng nà gø cv̀ncv̀n èdìrá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mè nà tø̀mì. rvt nø.